Aduh guys, di Hongkong anginnya kencang banget kayak gini nih. Ini 11 derajat sudah dingin, angin lagi, wush. Udah kayak gitu tuh jumuranku guys. Molak malik guys. Ya Allah, sumpah adem banget guys. Ini aku takut loh kalau denger kayak gini tuh. Biling balang. Semoga cepat berlalu. Kenapa kok angin ya? Udah 2 hari ini, kemarin sama hari ini guys, anginnya sangat kencang. Tuh suaranya tuh loh yang ngeri. Apalagi kalau malam tidur, Masya Allah. Dan kayak gini tuh enaknya tuh tidur cepet ya. Tidur maksudnya ya nggak malam-malam banget gitu. Sampai aku ngewel guys. Astagfirullahaladzim. Kayak gitu tuh, kita fokus sama anginnya aja, seperti itu. Aku cuma berdoa semoga walaupun angin tuh yang sepoi gitu loh, ada angetnya. Udah musim dingin, angin lagi. Aduh, tadi tuh sampai jendela rumah sini tuh sampai itu apa namanya, buka sendiri terus nggak bisa ditutup, saking kencangnya. Murmuran itu kayak sudah ngunci gitu guys. Untung aja si dadaiku, nyonyaku tahu karena angin gitu. Astagfirullahaladzim, tuh itu orang pada nyemur baju sampai bajunya tuh kayak gitu. Tapi alhamdulillah. Astagfirullahaladzim. Kaget aku, itu angin loh, karena angin itu guys. Sana tuh kalau dingin kayak gini tuh kulit tuh kayak mengkeret gitu ya. Ini nenekku masih di Singapura ya, mungkin karantina sih hari ini, karantina mungkin ya, habis dari Loihang jalan-jalan tuh. Singapura ini musim apa ya? Panas ya. Kalau Singapura nggak ada musim dingin kayak gini. Kayak Indonesia mungkin. Kalau aku nih megang HP tuh sampai gemeter gitu loh. Ngeredek apa ya? Bukan redek sih. Ya gemeter karena kedinginan. Beler terus ini. Padahal sudah pakai kasut guys, ini pakai kasut. Dan untungnya aja aku ke Hongkong tuh yang aku bawa tuh baju dingin ya. Jadi baju dingin tuh banyak, yang baju dingin lah, jaket, ada yiyung gitu, cukup ya. Kalau celana aku bawanya tuh sedikit, yang levis cuman 2 kali ya, 2 atau 3. Terus baju pendek sedikit, terus baju ini aja, jaketnya ini aku dikasih sama anakku, padahal aku ada waktu itu kan. Aku apa kayak gigil gitu loh, bukan gigil sih, gitu loh, apa sih namanya, getar gitu loh. Lah itu si mamiku baik banget tuh, saat dadaiku, nyonya tuh langsung dikasih. Terus aku bilang aku tuh ada jaket gitu, tapi kalau kerja jaketan banyak tuh kayak gimana gitu. Terus nggak apa-apa, ini dipakai ya, alhamdulillah ya, terima kasih. Akhirnya aku matur suwun, semoga kebaikannya dibalas ya teman-teman. Minta doanya semoga aku dilancarkan kerja sampai finish
Dan buat semuanya juga saya doakan yang terbaik ya, dilancarkan, dimudahkan, dan semuanya. Pokoknya kita yang berjuang dimanapun berada, sehat itu penting ya guys. Semoga selalu diberi kesehatan gitu ya. Tuh itu taman tuh sampai kayak gitu tuh. Oke guys, terima kasih ya yang sudah menyaksikan video saya di dalam kedinginan ini. Itu anginnya tuh loh, waduh. Nah sekarang udah agak mendingan, nanti tiba-tiba datang wus gitu loh. Coba ini nggak usah angin yang seperti ini, terus anget gitu, pasti enak deh, ada sinar matahari gitu ya. Kalau kayak gini tuh bisa, aduh, dingin bos, dingin banget. Ya udah teman-teman, dilanjut lagi video berikutnya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.